Quanta chilometri sta maglia? Quanta chilometri sta maglia? 252.000 Se non ci credo Quanta chilometri sta maglia? 252.000 Se non ci credo 252.000 Ah no 2.000 Mi sono accattato dalla macchina e non ho mangiato canna C'è pure l'affitto pure in maglia Non c'è fuori il gesto Da San Giuseppe Vesuviano Un unigio di macchine con 250.000 km Prezzo al giorno quanto? 30 euro E' troppo assato Fa 30 euro E' 30 euro proprio io Quagliù 262.000 km Io tra l'altro a San Giuseppe 250 euro Facci il fatto a 260 euro E poi quando arriva là su San Giuseppe arriva là Quagliù Un bacione dei vatelli mani Scoccamenti di ginocchio Uno Due E tre Mangi questa caramella E' là Con tutto il rinocchio Un bacione di San Giuseppe Non mi prometto Ti ho fatto pure a te Ha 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 Grazie a tutti.